Tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws, hnub no ua fawm noj na, ua fawm noj lawm tsev na. Cov niam ntxawm thiab kuv niam thiab cov noob xais thiab cov muam tuaj peb ua qhov piam thiab ua fawm noj ntawm tsev no na. Ua kiag nraum tshav puam no xwb na. Peb mus saib peb cov fawm qhov piam no, ua npej nqaij nqaij noj nqaij nqaij. Fawm xeev khuam los tsis yog? Twb muab cov fawm xeev khuam sav los? Faj pais los? Yuav lawv cov faj mus sab ub, faj mus. Faj mus tim Mes Kas ne, Mes Kas tsis muaj fawm xeev khuam ces muab faj mus lawm. Ces hnub no ua lawv ib co hauv no. Ub, tus me me no noj dab tsi no? Noj qaum maj los? Noj qaum maj los? Ab me noj qaum maj sav. Noj strawberry na. Fawm khaub piam. Muaj no cov kua na. Muaj pob txha nyuj hauv thiab muaj lub xib thiab. Nco paj lug, nco paj lug xwb. Nqaij npuas. Qab tiag tiag, qab tiag tiag. Qab tiag tiag no lawm. Tab sis xav daws lub tais yuav tsum yog lub tais dawb dawb li no. Lub tais loj loj. Ua tais loj loj, khaub piam thuab nyaij mus. Kuv yuav mus noj na cov phooj ywg na. Ces kuv yuav muab koob thaij peb noj. Koj tseem taab sab no los, los tso rau, taab sab no los, koj pem koj tso. Ua, ua kua ntxiv os. Yuav dhau thiab noj tas thiab tso yuav dhau. Ob hnub no hlab tais kuv faib rau sawv daws noj lawm. Plab twb loj tag, muab twb loj, plab loj, plab loj. Nyob nej tsis mus nrad los nyob nej tsis mus lwm qaib nrad los pem no. Ntawd peb tsis mus tsoom qhov daus yog qhov ncauj pem tab laj pem hav no. Qhov daus kam tsis kam los tsoom lub ces los. Caws, koj me mam xaws tshiab koj rog ua. Peb lawv coj kuv nrog lawv mus thaij duab kuv zoo yam cov poj moj zeej lawv kho kab ncaws kuv hnav kuv zab muag kuv cov muab tso. Hnav phab rau cov ib hnub ces peb mus hnav lwm me cov ib hnub. Khaub ncaws ris. Khaub ncaws ris nyias twb muaj nyias txaus sav. Nej tsis muaj los? Kuv muaj ces cov qub. Cov tawg paj xwb mas qub thaum ub peb hnav. Ib ce ces haum koj ob leeg peb leeg lauj. Lawv muab sau xyoo rau es tsis xav hnav. Ces khaub ncaws ne lawv sau ua xyoo 2000, 2001, ua lub tsho mus. Tsuas tsis sau 75 xwb mog. Yog 2000 tawm ces tsis laib kawg mog. Thiaj txawv luag tej li. Lawv thiaj hu phoj ntawd xam npaj tseem tshuav tej ces khaub ncaws qub ntawd hnav laiv no mog. Zoo qhov tsis sau 68, 75. Tais duav tuaj sim ces tais duav cia li npaj khav nqa mus hnav xiab ib xiab ob mas tag. Xiab ob tsaus ntuj kuv mam xa tuaj koj. Xiab ob xiab peb, tas loj tiag ntau tiag. Xiab ob peb mam hnav. Ib tais fawm ntau tsis ntau. Xis ces a xis thaub hais nkawg a xis yog twb a xis qij muag. Me ab mas puag li no, me ab na. Me ab puag li no, me ab na. Me ab, ab kwv kwv kwv. Ua cas niag me ab na cia ua no na los, niag me ab no los. A xis tsis paub ua cas ces cia li hnyav hnyav. Ob me ab tuag es. Ua cas na, me ab niag na, me ab tsuas na. Es puag me ab cas tsis puag koj mog. Puag cas.